Good morning everyone. Jo non neli kedo ke dak ho Dikisir along Eastland Langpi, Karbi Langpi Eastland. Laso adim abang ke. Non neli dolong Chongkrap kedamlo, la keding piklo. Tar mane, oh, tar mane chinari solo. Pathe mane jangling lo mane laso adim along abang ke. La puta lang do, puta lang do, abang ke ho la abang ke. Langlom dokok ke lapuson aja. Lasi non la langlom along neli kelang dampo. Lapen pu arvi ar-e langlo pute lake Langpi lo, lapu ta aber lo. Pu athak lo la Baithalangso lo aber ke. Jo. Pu athak lo Amtereng anatthu lo. Si dingpik labangso dolong nanglitum langdun-ik tha jo, non neli dambomlo, nanglitum ta vang-ik tha labangso adim along. Lake methang adim lo, mate dak idung het Karbi Anglong Dikisir alongsi do lake langlom. Jo, la hala athak ketok nanglitum ta theklonglo. Karbi Langpi Eastland, ECO Tourism Park pusi dak ketok, Dikisir near Amtereng. Amtereng adung het lo. Pu abang ke welcome ta, pu abang vang-ik non pu. Jo non dak pu arlo lu dam nang lake dustbin keter kevar adim lo. Jo, lama ta dopik. Ajat ajat ason ason dolo. Nonsi kecheng lang adim abang. Jo, thengpi arong anta kelok angse. Thengpi ta kali ke ingki. Ingki angse le lake. Lapu langponjir nang, oh, don atum. Ding ke lelo, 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 lapu lo, dak ke mane. Alanglitum kemang ateng pulo tangte dak mo kejui. Kelang athai mate kedo kethak athai pulo. Jo. La ke pi hem tap ne adung andam si nang esta. Jo. Me kejang athai, katibe athai. Pen kejui athai lo. Dam aret, dam aret, dam aret lo pulo tangte. Cho, laso hem tap jo. Dak ke mane kaphere ning athai abang ke avelo. Nar pine mara tapi vang na pata matha jok lo. Hem tap ta dokok ke mati ha jo lake. Pen hu la abang ke kaphere ning athai pu la barso kedo athai. Jo, nanglitum ta vang-ik tha jo la. Langmepik jo. Non kim kerang lok lo. Adim thepik lake. Puta lang do, puta lang do, seta meng bong abang ke inglong. Lake jumnei seta chiri kep kedo. Lake chepangno phrong. Korjang pesa kejun rap adim. Non lamso lote dak cho son van atum upo. Non neli kedamji abang ke cho laso hem tap jo. Nanglitum ta nanghumri-ik tha la neli channel along kelang korte ingjir atum aphan sitame neli choningrilo, labangso adim along nangtum ta vang-ik tha. Domepik, ingsam do lapen tomon kangsam, lang atomon ta ilitum long lake dak ke. Cho lapu-an dam pulote ilupik lang lake, sangti mili lapu-an ke jo. Lapu-an ta adim thepik lake mo ke langmepik pu dak ke. Jo lapuson jo don atum jo, dak ke jo. Non neli dak photo mohor cheneppo adung an. Jo. To, tangte don atum, labangso hem tap along le langdam-iklo nang. Kopisi arlo kedo ma, hadak kopima kethekdam long. Neli nangpeklang ponjirpo la. Arlo nangpo jo. Jo, dak ke dui tala, tin tala lo lake. Hadak ke kesang athai do. Jo. Lake kachingki nom ni aphan de kekok aphan ta rusi ta dolo. Jo. Lo. Pen pu vangthupo jo dak. Jo. An kelar lu nangpo jo. Akam dopik seta. An thekma thekma de jo. Jo. O jo. Angpu ak nangpong ke. Jo. Adak damlo tangte. Jo. Lapu-an kardik athai dolo. Lapu ke sangti mili side de lo, inglong lo lake. Ha. Chinthong alum kedam atovar lo jo. Lake Dikisir arong lo, rongsopi lo. Pen puta langroi, puta langroi. Angbong abang ke langlom dokok lo. Lapen jo pu le lang setame lake window mate monhap lo jo. Jo, TV ason jo. Jo, lake inghappi lo. Lapen puta lang do. Non sunji pulo tangte jo. Kere meme jo ke lake sun nangji abang ke. Don atum jo. Jo, lapulo jo. Hala korte atum ta vangbomlo. Bangso adim along nanglangji aphan. Okay. Vang-ik tha, nanglitum tame. Neli kevang-ik long-etlo, lasi nanglitum aphan tame. Vang ra ladak tomon nangchophang ik tha lapen keme tomon pon ik tha lalo. To pini a-vlog mate a-video alam arjan abang lapu-an chotlo ho. Non ke neli kesunpo jo. Kiri meme. Oleng pat. Dei ho. Dam dei ho don atum.